Berai batu sejigirina Dinti horda onnalai Jengna apa Serang ilama Dinti horda onnalai Jengna apa Serang ilama Berai batu sejigirina Onnai ni girina Serang ni girina Onnai ni girina Apa berai batu sejigirina Gaya jeng haga jen serang Buhuma gemsi jeng nita kaya pa Gaya jeng haga jen serang Jebajengni duku dahapa ना लोगोफोर जोङो नामगरनिफ्राय दायो थांसै आरो न'आव खाजिबो जाबाय इनिफ्राय प्रसादबो जाबाय ओमफ्रायहाय नै लाबायबो माने राननानै हरजोबबाय आरो आग्लायनायखौ ओमफ्राय लाना फैबाय आंबो जाहानि बिखुनजोनो थाखाय इखो थ' भिडिअआ बिसेनोसै लोगोफोर बाय बाय